notice of Honorable Speaker that every monsoon there is a flooding near Green Park Hotel and neighboring areas, where highway and internal roads submerge under water, making life of common man very difficult. If desilting of Tar River is not done on time, then the similar situation will arise again in this monsoon. This is the right time to deploy excavators to clear silt and mud, as the water level is very low. As said, prevention is better than cure. Water Resources Department should take precise action to avoid flood-like situation in the coming monsoon. My humble request to the concerned authorities to take prompt and immediate action to resolve this problem. Speaker sir, every monsoon magaista माझी constituency तशीच honorable MLA काल्लूस बाब आसा हांगा आल्दोना आनी तशेंच honorable tourism minister सो तेंची पोरवोरी तिनूय कन्स्टिट्युएन्सीनी भरपूर फ्लडिंग जाता आनी आमी कितें करता एवरी टायम फ्लडिंग जालें काय मागीर थंय पावता ऑथॉरिटीज ज्यो आसा त्यो सो आतां एक्चुअली हो रायट टायम आसा आतां जर प्रॉपरली एक्सकवेट केले ते डिसिल्ट केल्यो जाल्यार हे फ्लडिंग जें जाता हे एवरी इयर ते आमकां अवॉयड करूंक जातलें सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑथॉरिटीज आनी ऑनरेबल मिनिस्टराक हे मातशें तेंच्यांनी हितून लक्ष घालचें म्हणून थँक्यू. रिक्रोज सिल्वा आतां अंदूय बीन साधारणशे 10 एप्रिल नंतर ज्या ज्या ठिकाणी गरज आसा डिसिल्टिंग करपाची आनी विशेष करून तुम्ही तार न्हंय जी म्हटल्या पळय न्ही म्हापसा वता आसतना थंय डिसिल्टिंग जावंकूच जाय ते 10 एप्रिल नंतर सुरू करतले.